Arranca for di album di mas nobo di Randall Luidens anto e cancion ki mane cu nos ta conversa off the air. Un flow uh, mortal cu ne ruman. Créeme. Ay, unte cu nos si Randall después di basta tempo Randall. Um, uh, ki tin gai? Un costa gai? Ay, no stay, no stay. Después di un aña precies. Un aña pasá tata cicatriz. Anto, sa e aña ki ta único, dus semper mi ta sinti manera na final di aña mi ta manera, ah, mi por laga e aña cera sin cu mi ta saca algo, dus. No por, no por. No, p'esei, semper mi ta saca algo te na final, pero awor aki mi ta bai, mi a tog wel tuma un decision pa ta mas consistent cu mi muziek bek awor aki, anto nos ta wak ki ta pasa, no. Tremendo. Bira un cos leuk, hom. E tin cu, e E tin tin cu. cu, e mester. E tin. E biakinan bo a, bo a release tambe algun genero cu normalmente nos no ta conoce bo den dje. Genero bailabel un poco, generonan mas slow. Con e feedback mes tabata pa locual cu ta e cancion ariba e album akinan di? No, es like super bon, super, super, super bon mes. Mas e gaña, gaña, gaña ta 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 slow. Sí, no, dus mi tin, mi ta saca ei, mane Cicatriz tambe tabata casi full, full e album tabata mane slow, pero mane E ta manera nos ta ta papia awor, no? E, mi ta sinti manera temponan ya e muziek tabata e kos di mas importante. Ora bo saka muziek hendenan ta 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 skucha e muziek, nan ta re nan ta nan ta yega na e muziek, pero awor aki bo tin ku hasi sierto kosnan pa e muziek yega na e hendenan. Dus mi ta kere esei ta eigenlijk e proseso ku a kambia, anto bo ta ripará tambe mesora ku e feedback ta kambia, anto e hendenan ta apresi'el super hopi. Bo sa, anto ya, mi ta kere, ya, e feedback ku mi a haya souiso, te, te ainda mi ta hayando hopi kos. Anto e ta, e ta gewoon super, super great mes, super bon. Kon hende ta stima e kantikanan asina hopi. Bo si ki mi ta haya hopi great di bo, Randall, atrobe, bo ta wak kanshonnan ku ta, artistanan ta sa kanshonnan durante ful aña. Manera ku bo a menshoná, bo ultimo produkshon ta ta letterlijk un aña pasá, bo ta bin bek. I e públiko ta risibí nan den un forma hopi reseptivo. Nan ta aseptá kompleto. Sa, mi ta kere ku hende gusta bon muzik, bo sa, i mi, i mi ta ripará tambe ku awor aki vooral, esaki ta algu ku mi a papia ku Niro tambe, hende ta attracted na letra bek. Yes. Tabata tin un periodo ku esei a pèrdè kasi kompletamente. Tabata tin un periodo ku letra a a tuma un back seat den e outo, bo sa. Anto mi ta sinti ku awor aki letra a bin bek. Asta hende yong, mi ta papiando di e muchanan edat di mi subrino, diesocho aña òf mi subrina manera dieskuater aña, diesinku aña, diesseis aña. Mi ta ripará ku nan ta hopi mas attracted na na good lyrics. Anto einan ta mi ta kere unda ami mi por tin un impakto pasobra esei ta eigenlijk unda mi ta sinti ku mi ta mas mas fuerte. Ami ta sinti ku mi ta un mihó writer ku mi ta un singer. Dus, i, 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 ya, naturalmente, ora mi put those two together, e ta, e ta bira locual e ta bira, bo sa. I mi no ta e guy cu ta traha e canticanan di mas comercial na mundo. Esey no ta unda mi talent ta, aunke, aunke mi ta gaña, e, e con no ta. Locual nos a capitó ta basta, basta comercial. Sí, sí, sí. Dus, ma, pero, pero e no ta, e, e, mane ami no ta un guy cu ta saca un, un song anto e ta automaticamente un hit of algo asina. Esey djis no ta e suerte of e don cu ami tin. Ami ta kere e don ku ami tin ta ku mi ta hopi introspective, ku mi ta un guy ku ta ku ku tin un abilidat hopi bon di skibi letra, anto atrobe esei ta bezig ta connect ku e hendenan. Anto pa mi esei ta perfect, pa mi esei ta amazing. Dus ya mi ta kere dor di esei tambe ta kuminsá aktivá un tiki mas riba muzik no, anto anto kuminsá hasi lokual mi ta hasi bek. Tremendo. Riba bo album bo tin colaboracionnan tambe cu caranan conoci. Bo tin Watra en todo caso. Mi ta corda cu mi ta ta na evento di J-Ralph. Mi a scucha Watra pa prome bia. Impresionante, zuiver. Ellie the Million, e cancion cu nos tin por cierto como un di e songs to watch pa binti binticinco. Tambe ta otro colaboracion tambe unda cu e flow ta algo cu bo ta wak. E Jersey Club tambe cu bo a hinca den dje. Ta elementonan cu kisas na Aruba bo no ta custuma cu nan, pero cu Randall ta trece nan dilanti atrobe. Sa, sa, mi semper ta purba di hasi, i e no ta ni ku mi ta purba di hasi kos diferente, pasobra esei no ta bèrdat. Mi, mi djis ta, mi ta kere e muzik ku ami a krese kuné. I, pasobra bo sa tur artista tin manera un, un style di formashon musikal. Mi ta kere mi formashon musikal ta gewoon hopi otro ku di hopi artista lokal, bo sa. Ami no ta un guy ku a lanta mucho den kultura, mi no ta un guy ku a lanta mucho den, bo sa, ritmonan karibense òf òf ritmonan latino. Ami a lanta hopi mas den den muzik ku muzik merikano. Anto esei ta mi mi primary. um, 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 como ta bisa inspiration tambe, no? Dus semper mi flavor, hasta ora mi hasi cosnan manera riba e album ki tin un bailabel, semper e flavor ta bai un tiki diferente pasobra e inspiracion ta diferente tambe. Tremendo. Cua ta e cancion pa bo mes riba e album? Cua bo ta bisa esaki ta mi cancion favorito? Ta dificil pa kies un cancion pero. Bro, semper mi por bisa, pero e biaha aki mi no por bisa. E biaha aki mi tin tres cu mi ta echt, echt, echt cu, cu ta mi favorites nan. Pero mi, mi, mi no por bisa bo uno. Dus mi no por bisa bo esaki ta esun mi no por pun, mi no por pone mi dedo riba dje, mi echt no sa. Mi ta kere um, esei ta echt keda na kada Na kada ken. kende, sí, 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 mester sí. djis skucha anto. Bo sa tur hende ta connect ku por ta uno of por ta un, bo sa por ta dos of por ta tres, tin hende ta connect ku full e album. Um, De, het, het ta gewoon, het, het ta hopi difícil pa mi bisa e biaha aki. Tremendo. Sa, sa, tremendo. hopi No, no, moeilijk. no, esei, esei ta nifica cu e calidad, atrobe, e calidad di e cancionnan tambe ta super alto. Sa, cua, cua, cua ta bo fave? Esun cu Eli? Dos, ami tin dos favorito. Ok, Mi cua tin ta bo esun, fave? esun cu Eli, esun cu Niro. Esun cu Eli, esun cu Niro, ok. Yep, yep, Sa, yep. sa, sa. Esun cu Niro, por cierto, nos ta bay tene kriba. Nos tin cu haci limpio rato. Nos tin cu pone Ah, brush sa, en sa, ding, sa, ding, Mister pero, Brush. sa, sa, Mister sa. Brush. Sigur mi a bisa un cos, no? Sí, sí, Sa, mi a sí, bisa sí, un cos. sí, Mi ta sí. bisa, tin biaha bo sa toch. Mi ta bisa mi conan. Sa, sa. Pero atrobe, esey ta as, as real as it can get, no? Sa, bro. Si e ta fit den den lirica, tin cu bay. Sa, bro, ami ta gusta papia palabra malo, bro. Mi ta chis gusta. Mi ta, mi ta, ami, mi ta sinti, mi, ora den mi muziek tambe e ta duna e cantica un otro style y Yes. passion. Um, y e ta gewoon con mi ta. Mi ta papia asina tambe in real life, ke men dicon no canta asina. Juist, juist, juist. Ja, mi ta kere esey tambe, sorry si mi ta, mi ta um, go deep into this, pero Dale. mi ta kere esey ta e diferencia tambe entre un hende cu ta un artista y un hende cu ta un cantante. Bo sa, um, ora mi bisa artista mi ta referi na un hende cu ta crea muziek. Ora bo ta crea muziek, e muziek ta hopi mas cerca di ken abo ta. Tur e storianan riba e proyecto aki ta bin di mi experiencianan di mi mes, cosnan cu ami a pasa den dje, cosnan cu ami ta sinti. Dus e ta hopi mas cerca di mi berdad cu si mi djis canta un cantica. Anto, ya, si bo ta, si bo ta un guy lief, bo sa, bo, bo ta expresa bo mes cierto manera, y si bo ta un guy cu, cu, cu ta un tiki mas pica, bo ta expresa bo mes den otro manera. Dus cada quien, cada quien tin nan mesun manera di Di haci nan expresa. cos. Ay, That's it. sí, hombre. Zé, zé, zé. Por ultimo, Randall, um, uh, cu bo ta back den muziek. Carnaval ta practicamente einan mes. Um, bo ta conoci pa Calypso, pa Kaiso. E ta, e ta, e ta algo, e ta un posibilidad pa 2025 pa bo ta bisa? Tur cos por, pero nan tin cu, nan tin cu adjust e, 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 e reglanan si. E reglanan ta masha, masha dood mes. Ma e reglanan cu nan tin awor aki ta na werk, style. Tur cos por, nan por kita strafpunten di bo of bo por worde descualifica of kico, kico, kico. Ami ta pensa si nos ta bay tin un. Un contest manera un calypso contest, anto nos tin cu e ora nos tin cu duna e pueblo kico nan kier. Le mai kico, le mai kico semper a wordo haci, ah no, pero semper lo wordo haci asina, ah bo tin cu haci cos indirect, ah no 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 no, e pueblo no kier esey, e pueblo ta scucha dongo. Boso nan ta kier cu nan ta bay te pariba pa bin scucha muziek indirect, no, nan ke scucha con mane ke ta, nan ke scucha, nan ke scucha muziek real for di nos hendenan. Y mi ta papia di tur hende cu ta participa, mi sa ke aña aki tin varios hende kier participa atrobe. Dus ami ta pensa si nan si nan adjust cierto cosnan y si nan laga artistanan manera mi mes haci y bisa locual nos kier haci y bisa sin cu nan ta descualifica nos of purba hiba mi cera ke con atrobe atrobe e ora ey tur cos ta posibel pero tanten ke reglanan ta manera nan ta e coy ta swak ruman pesey hende no ta interesa den calypso mas pasobra hende no ta interesa den calypso pasobra atrobe. No tin, no tin, no, nan no ta laga hende hasi kiko nan kier. Tur hende mester ta den un box, tur hende mester kanta kos positivo of kiko. No ruman, no ruman. Mi muziek no ta positivo, mi sa ku di otro hende tambe. Nos, nos ke papia ku real. Nos ke subi riba stage ei, nos ke bisa, nos ke papia e bèrdat. I tin biaha e bèrdat ta duru i tin biaha e bèrdat no ta bunita. Anto, komo organisashon, nan tin ku duna nos e espasio pa hasi presis esei. Dus, si nan ta skuchando awor aki, of si, of si e koki Mi ta yega na sigur nan. ta skuchando awor aki. Si si tin hende ku ta skuchando awor aki òf si el yega na nan òf whatever, esei ta kiko mester wòrdu kambiá. Si esei wòrdu kambiá, boso nan mag di yama mi, mesun kos ku boso nan a yama mi aña pasá, mesun kos ku boso a yama mi e aña promé pa mi dumei, pasobra nan mes ta yama mi pa mi dumei, nan mes ta yama mi pa mi dumei, djei nan mes ta bira deskualifiká mi. Ke men, ka kambia e reglanan, ahustá e kosnan i nos stay bèk. E e, wat ben ik hier? bon intencion di nos programa di awe. E planes nan pa 2025. Randall a saca un album nobo y kere mi e publico kier wak Randall back. Pa ta honesto mi menos sa ta ora aña bolter nos ta bay sa de specifics pa locual ta cay Sven Soca Monarch di otro aña. Mi no tin mucho detalles pa cu esaki. Ey berdad wara, esey ta ta E no ta supose ta manera december of zo? No, Of no, na no. cambia koe atrobe? El a cambia. El a cambia atrobe? El a cambia Kiko atrobe. wega ta? Oh, ami no sa nada dje Mi tampoco koning, sa man. mucho. Pero kiko wega ta? Dus nan a kita koe atrobe. Nan ta Sí. manera no. El a bai no. back na januari, e ta bai back na pre-final, tres pre-final of dos pre-final. Detayesnan mi mes no sa, pero manera cu aña habri nos lo mi ta kere nos ta esa detaye. Dus Segun mi e koe- inschrijving ta brise ainda, si bo ta interesa. Ah no hermano, esei ta kai, esei ta kai loco, esei ta kai loco. No, pero mi ke men, dus e, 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 e concepto ei di hasiel e december, of ta november kaba toch? November, november. November, dje januari, el a last kiko un aña? El a bai exactamente Of dos? tres aña. Tres, Tres aña el a bai asina? Sí, sí. Ah, sí, sí. ok. Pero dje awor aki nan a dicidi cu e no ta work mas pa nos Tin isla hopi anto. cos cu Ruman, laga nos a caba. Tin hopi cos cu Nos a tende. Ok, pero bisa mi, pasobra mi ke sa, dòk. Bisa mi. Por ehèmpel, segun ku nos a bin ta komprondé ku bo sa tin e category split, no? Bo tin e power i e groovy. Power ku groovy. No more. E ta un cat, e ta, e ta El a kiko? bira un kategoria awor. Soca of manera road march atrobe? Mi no tin niun idea. E, of soca of road march. Of soca Ami ta of worry, road bisa march. flat. E ta just make mas sense pa e ta soca, pasobra esei ta kon nan ta bisa na Isla Ariba of whatever. Pero ami di bera no ta echt worry at all. Pero e ta, ok, dus e ta un categoria di E ta un muziek di categoria. carnaval, Exactamente. I un categoria di calypso. di calypso. Segun cu nos a comprende, esey ta cambio pa cu otro aña. E pre-finals dan, si mi no ta erra, ta dia diescuatro, diescinco, diesseis di januari. Sigui p'e final cu ta mas den e den e luna. Dus, mas detayes mi ta kere cu Nan a Stichting bisa Musica lo. dicon nan a merge e dos ni bek? Pasobra to be honest esey si tabata un bon idea. Dus pa laga po split di power cu groovy ta bon pasobra nan ta dos genero completamente diferente. Bo sa mi ta kere e ta bin na atrobe mi no ke trapa tenshi hende di Dikon no? ningun hende ya e ta musico a ami no ta musico pero aparentemente musiconan mes kere si bek. Serio? Exactamente. Kua Esei musiconan? mi no tin niun idea pero musiconan mes a pidi pa. Dus manera den e conf den e whatever bijeenkomst di musico tin isnan ei ku nan ta hasi? Aparentemente. Ken ta, ken, kua ta e músiko ni? Ken ta hasi koni? Ey bro, ami echt no sa. Ami, ami, bro, ami no sa. Wow! Sowieso! Nos a kaba, no, nos a kaba di atrobe. Esakinan ta, um, ja, den ariba kai ta ora e redo of aki ko aki aya, pero ta informashon ku ta yega na nos oreanan pa prepará e públiko pa lokual ku ta kambia di aña. Aha. Stichting Músika mes no a sali pafó bisa literalmente nada ainda. Dus únikamente ta ku inschrijving ta habrí. Esei ta e úniko komunikado ku tin. Ki dia tin pre-finals ta riba riba, músikonan mes a keda to so hasi.